Viia le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, ae le i amataina le tatou polokalame o le Laai o le Tupu i lenei itula afiafi, ia, ou te manatu ia o le a ou tatalo e taitaiina ai le tatou polokalame. Vii fai ae o matou loto ma o matou agaga ia te oe Iesu Keriso le Alii o le ola, ona o lou lelei ma lou matagofie, lou faamaoni ma lou alofa mutimutivale, o lou alofa taumulimuli, i lou alofa tuuavanoa, aemaise lou alofa tunoa ia te i matou. Faafetai tele Tama, ua iu ma le manuia lenei aso, tagata ma lana atiae, fuafuaga fai, faiva alofi lima, sa feagai ai ou tagata ae faafetai tele Tama, ua e taitaiina mai ma le filemu ma le manuia lo matou ola i lenei itula o le afiafi. Faafetai, faafetai, faafetai tele Iesu Keriso. Matou te faafetai foi ona o Afioga Paia, taualagaina ma faasoaina, tufaina e au auauna i so o se itu lava Tama o lenei kelope, e tapenaina ai i matou aua le matou savaliga, aemaise ai foi Tama le matou ola auauna atu ia te Oe. Faafetai tele. Faafetai i avanoa lelei ua maua, matou te talatalanoa ai, faasoaai ai i lou lelei ma lou matautia, e pei ona molimauina e lau Afioga Paia. Agaga Paia lo matou fesoasoani sili, fesoasoani mai Oe, agalelei mai, faatasi mai, taitai lenei polokalame. I lau Afioga Paia, ia e te faapena ona faamatalaina i o matou loto, ia momoli i o matou loto le feau o lou talalelei, ia aua lava i matou ma le matou savaliga o lo o matou taumafai atu ai. Agalelei si o matou atunuu pele o Samoa, agalelei ou tagata, tino Keriso, le Ekalesia o tagata filifilia. O ai lava se tasi o lo o faapena ona maua mai lenei faasoa ma lenei polokalame, pai atu le mana fesoasoani o lou Agaga Paia, e faatasi mai oe Tama i le amataina seia oo i le faaiuina, a magalo foi matou i sese ma matou faaletonu. Viia oe Tama e faavavau e faavavau lava. Amene. Aleluia, viia le Alii. Praise the Lord. Ia, ou te fiafia e faatalofa atu Samoa le atunuu pele. Faatalofa atu i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, o tamā ma tinā matutua. Ia, Samoa i ou tulaga faalupe, so o se tafa lava o lo o maua mai ai lenei polokalame, malo le soifua. Ou te fiafia foi e faatalofa atu i uo ma paaga masani o le tatou misiona nei o Global Kingdom, ia aemaise ai foi le polokalame nei o Laai le Tupu. Ia le Alii. Faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua, o e o lo o galulue foi aua le talaina o le talalelei o le Malo o le Atua i lea tovine ma lea fatafaitaulaga. Malo le galulue, malo le faatoatoa. Ou te fiafia foi e faatalofa atu, momoli le faamalo ia, i le aufaigaluega foi auauna a le Alii, ua faapena ona galulue foi ma fesoasoani, ia, aua lava le taualagaina o le talalelei o le Malo o le Atua i luga o le misiona nei. Malo le tau, malo le folau, viia le Alii. Ia, ua tou auauna lenei, Johnson Johnson Ropati. Ia, ua malele faatasi ai foi ma lana auauna, le susuga foi i le faifeau ia Pasitai, ia, ona foi o nisi foi o tuatuaga. Ia, ae i ai le talitonuga, ia, o lo o i ai le agalelei o le Atua i lana auauna. Ia, ae o le tatou polokalame lenei o Laai o le Tupu. Malo lava le faatoatoa, malo foi le onosai, ia, i lenei aso i feau ma galuega i tiute fai, faiva alofilima sa feagai ai. O le Iopu o le mataupu e 7, lea ua i ai le tatou faasoa Laai o le Tupu. I le vaiaso ua tuanai atu nei, i le aso Lulu, na faapena ona i ai le faasoa i le mataupu e 6 o le Tusi a Iopu. I le mataupu le 6 o le Tusi a Iopu, o lea sa tali atu ai loa Iopu i se tasi o ana uo, tama lea o Elifasa, ia o le sa muaʻi apoapoai, ma ave foi ia lana faasoa ia ma lana fautuaga foi i si toeaina o Iopo e tusa ai foi ma le tulaga foi ma tiga ma faafitauli o lo o ui ai le savaliga a le toeaina o Iopo. Lua mataupu o le apoapoai a Elifasa, mataupu e 5, mataupu e 4 ma le mataupu e 5. O le mataupu e 6, na tali ai loa le tagata o Iopo. Lua lava vaega na na tali ai Iopo iā Elifasa. Muamua, na tau faamanino ai ma faailo ai e Iopo iā Elifasa aemaise foi ana uo, Pitati ma Sofara. Ia le mamafa ma le tiga ma le tugā o mafatiaga ma puapuaga o lo o ia ui ai, o lo o uiina e le toeaina o Iopo. Ioe. Ma le vaega lona lua, na faasao ai foi pe taumafai Iopo e faailoa atu i ana uo, e le o i ai se latou fesoasoani i lana tiga. Na faapea le toeaina ai a omai le aualii e omai e nonomanu faatasi ma Iopu ma aumai se upu faamafanafana i le toeaina o Iopu. Ia ae peitai, e faalogologo atu Iopu, e ese le mea lea e faasaga ai le faasoa a le aualii, e pei o lo o tusi lima i se toeaina o Iopu. Ia le alii, ia lea la na, o le tali lena a Iopu i le mataupu e 6. I le mataupu e 7, o lo o faaauau ai le tali lea a Iopu. Ia le alii. So, o lea la e tali mai Iopu i le mataupu e 6, ia faatasi ai ma le mataupu e 7 lea ua tatou i ai i le afiafi lenei. Ia le alii. Ia o le autu la o le tatou faasoa i lenei afiafi, faapea, o le auega a le tagata lenei o Iopu. O le tagi lotulotu a Iopu. O le taualaga a Iopu. Viia le Alii. O le tagi po o le auega a Iopu. Praise God. Lea ua tatou malamalama ua lausilafia ia le tulaga lea i ai Iopu. Ma e mafai ona ou faapea atu, e ailoga e i ai se tagata soifua e gafatia ona see i seevae o Iopu. Ailoga o i ai se tagata soifua i le taimi lenei e gafatia ma mafai ona tauaveina puapuagā ma tigā na faaui ai Iopu i lana savaliga. Alu atu fanau, alu atu tamaoaiga, ae toe taalo le tino ia Satani, faatigaina le tino o toeaina. So e matuai tugā ma mamafa tu puapuagā o lea e ui ai le toeaina o Iopu. So e faigofie lava la ona faasoa ma tatou talanoa ma tatou faitau i le tala iā Iopu, ma le augani, ma le sa'i, ma le tagi aueuē ma auega a Iopu i luma o le Atua ona o ona puapuaga. A o le mea moni, o le upu tautino, e fai lava sina faigata. Faigata tele ia le tulaga lea na faaui ai le savaliga a le toeaina o Iopu. Viia le Alii. Ae o le mea mautinoa, e le ona o le Atua, ae ona o le faaosoosoga mai a Satani, e pei ona faatatala ai e le Atua le avanoa iā Satani i faaosoosoina lana auauna o le tagata pito i amiotonu i lalo o le la, i nā ona pou o le toeaina o Iopu. Viia le Alii. I le mataupu la e 7, e lua lava vaega o le tatou faasoa. Praise the Lord. Lua vaega o le tatou faasoa seia o tatou vaavaai i le tagi lotulotu ma le auē o le toeaina o Iopu e tusa ai ma mafatiaga ma puapuaga ma tigā o lo o ia ui ai. A ou faitau atu ai, e fai lava sina faigata ia te atou ona tatou align tatou ma le situation lea e i ai le toeaina o Iopu. Ia, ae se i faaauau le tali a Iopu mai le mataupu e 6. O le vaega muamua, mai le fuaiupu muamua agai i le fuaiupu e 11, o le vaega muamua o lo o faapea mai Iopu, ua matuai aunoa o ia ma se faamoemoe. O le tagi muamua lea Iopu, vaega muamua lea, le mataupu lea. Lua vaega lea ua ou tago e vaevae ai mataupu lea e faafaigofie foi mo tatou ma le faasoa. Ua aunoa a'u ma se faamoemoe. I am in the end with no hope, without hope. Aunoa ma se faamoemoe. O upu ia o le tagi o le toeaina o Iopu. O lo o maua ai i le fuaiupu e 6 o le mataupu lea e 7. A o le vaega muamua mai le fuaiupu muamua agai i le 11, o le tagi ma le auēga o Iopu ma faapea mai, Ua aunoa a'u ma se faamoemoe. Le tagi o le tagata o lo o ui i puapuaga ma mafatiaga ma le tiga o maʻi o le tino, o lo o faapena ona faaosoosoina ai o ia e Satani. Viia le Alii. Fai mai Iopu, E pei lava ona naunau o le pologa i le paolo. Upu ai o le toeaina. O le so o se pologa lava, e faanau le pologa i le paolo e mapusaga ai mai le mutigitigi o le la, e maua ai se mapusaga, e sulufai ai mai le mutigitigi o le la, e maua ai se malu, e nofo ai i lalo. Ia le Alii. E faapei lava ona naunau o le pologa i se paolo e mapu ai, e malolo ai, e toa ai. Ia le Toe faapea mai upu o le tagi o le toeaina o Iopu. E pei foi ona naunau le auauna o le tagata galue ina ia maea manava ma faaumaina ona tiute, ma ia maua mai se taui. So o se tagata galue lava, o lea ou te iloa, o le taimi e amata ai le sifi, o le manaoga lava lea ma le naunautaiga, ia uma le sifi, ma ia maua mai le taui, totogi. Ia le alii. Fai mai laia o le toeaina, e faapena uma lava lou lagona lea i ai. Lagona o le tagata mafatia. Aleluia. Pei ona naunau le pologa ia Paulo, naunau le tagata galue ina ia uma lana galuega ma ia maua mai le taui. Faapena le naunau o le toeaina o Iopu. Naunau o le tagata mafatia i le po atoa, fefulia'i, minoi atu, minoi mai, le maua se mapusaga, le malolo le valu o le tiga o ma'i o le tino. Faapena le naunau o le tagata mafatia i le po atoa e le maua se mapusaga ma se moe ina ia oo mai se taeao fou. Aleluia. Praise God. Faapena uma lou naunau ina ia sau le taeao fou ae sau ma aumai se mapusaga o ou tiga ia ou te fefulisai ai ia solo i le po atoa le maua se malolo. Hallelujah. Ona o puapuaga o lo o feagai mai ia i le po atoa. Praise God. O le tagi le toeaina. Faapena uma lou lagona. I po uma, e le maua sou malolo, e le maua sou mapusaga. Puapuaga o le tino, ma'i o le tino. Ma lou naunau, taeao aena, ia afua mai se taeao fou, e aumaia se filemu, e aumaia se faamama avega, e aumaia se faamoemoe ola. A o le vaai a Iopu, ua aunoa lava o ia ma se faamoemoe. Haleluia. Tagi a le tagata mafatia. Tagi a le tagata puapuagatia. Tagi a le tagata o lo o naunau ia maua mai se faamoemoe, ia i ai se faamoemoe i talatu o nei puapuaga ma nei tiga. A o le vaai lava ia a Iopu, ua leai se faamoemoe. There is no hope for him at all. No more. Ua le o toe i ai se faamoemoe o le toeaina. Aisea? Ua pagatia le toeaina i maʻi o le tino. Puapuaga ma mafatiaga o maʻi o le tino e pei ona i ai le faaosoosoga lea a Satani i le toeaina o Iopu. E i ai se taimi e te tagi ai faapea i luma o le Atua ona o mea tutupu. E i ai se taimi e faapea ai lou gagana atu i le Atua. E pei se i ua le iloa ma le mautonu se silaasaga atu i luma. Ou te taofi e eseese uma a tatou ma tatou ma situation foi ia ma luitau ma puapuaga ma mafatiaga e ui ai ma faasavali i tatou tatou savaliga. Tatou vaavaai ia Iopu, o le tagi lea toeaina. Ua aunoa ia ma se faamoemoe. Praise God. Pei ona naunau o le pologa i le paolo, pei ona naunau o le tagata galue ina ia uma, maea ona lana galuega ma maua mai lona totogi, faapena lona naunau. Ina ia oo mai ia le taeao, ona o mafatiaga o lo o le moe a le toeaina i le pō atoa. Ou vaavaai lava laia ua tau ai lava lou mafaufau i upu o le pese foi nale. Ua le mafai o se moe Feliuai solo e Matau faaagalogalo Tiga o lo'u nei tino. Faapena le lagona lea ia Iopu. Moe i le po tuai aga oo mai le ao. Se i sau ia le ao ma aumai se faamoemoe. Aua e le o mapu, e le o malolo, e le o i ai sona mapusaga i le po. A le fai mai i mai, e le mapu le feliuliuai. Ua lilo ia lou tino i tuga ua totoa ai le eleele, ua iliganoa lou pau, ma ua toe sua. O mafatiaga ia o lea e ivi mai Iopu i po uma, po uma. E le faigofie. E le faigofie. Hallelujah. Ia le Alii. Praise God. Tuai aga sau le la, tuai aga sau taeao, tuai aga sau taeao fou. Pe maua ai sina mapusaga ma sina faaolototoga. Praise God. O le tagi le toeaina. Ae i le ono agai i lalo, o i la ou te vaavaai atu ai, o lea ua faailo mai e Iopu i ona, o lea e tagi Iopu i luma o le Atua, ma luma o ana uo, e tusa ma ana mafatiaga, tulaga lea e i ai. Ae o le fuaiupu e ono agai i lalo, e i ai se mea manaia lea ou te vaavaai atu ai, E pei o i la ua e tagi toeaina, a o lo o i ai ma se tautinoga. Praise God. Ioe e tagi toeaina ua matuai leai se faamoemoe. A o i o lo o ia vaavaai atu ai, o lo o i ai se tautinoga a le toeaina. Fai mai, o le ola le tagata, e pei lava o le puao, e pei lava o le matagi. E iloa atu, ae toe mou. A ou vaavaai i le ituaiga tagi ma le augani lea ma le auega lea, o lo o faapea mai, e leai lava se isi e tu faamauga, e leai lava se isi e sili atu. O tatou uma lava e i lalo i le authority ma le puleaga a le ou le mana ma le malosi uma lava. We are nothing, we are no one, we are nobody without God. Ioe. O i lea tou te vaavaai atu ai o lo o faamanino, e tagi toeaina ma fai mai e le isi faamoemoe. Ae toe faapea mai, o lou ola e pei lava o le puao. E pei lava o le matagi na ona vaai atu le iloa. Pei o le puao, e iloa atu ma mou. Ma e faapena uma le ola lea ia te au. Haleluia. Tautinoga ola o le toeaina. Faapea mai, e leai se sisili atu. Po o le a lo tatou malosi ma le tele o mea maua, tamaoaiga, o le tomai, o a mea uma tatou te soifuaga. O le tatou ola, it's just like that. Na ona loa atu lava, ma toe maua atu. E talanoa i le matautia o le Atua, e talanoa i le faatauvaa o le tagata, e talanoa i le maualalo o le tagata. Praise God. Leaga ia taimi e alu le tagata ma vivii ia ia nei i lona matautia, i lona malosi. A o Iopu la lea ua tautino mai Iopu. Leai. Leai. O upu ia o le tagi a le toeaina. O le ola lea ia te i tatou e faatauvaa lava. E mafai lava ona mou atu. E le faigata i le Atua ona aveeseina. Ia. Ae faaiu lava le fuaiupu lea e 11. Ia le faapea mai, o le mea lea ou te le taofi ai lou gutu. E ui lava i le tagi a le toeaina e leai se faamoemoe. Ui lava i le fai mai le toeaina o le ola lea ia te au e faatauvaa lava e mafai ona mavae atu. E le faigata lava. Ona o tatou o lea i lalo o le puleaga o le pule aoao. E ui lava i nei mea, e le taofi ai lou gutu, ou te tautala i le puapuaga o lou agaga, le auega lea o le toeaina. Ioe, ioe o lou mafatia, ioe o lou tigaina. Ae fai mai, ou te le malolo. E le mapu lou gutu, o e le taofi ai lou gutu. Ou te tautala i le puapuaga o lou loto, puapuaga o lou agaga. Leaga ua matuai, ua matuai afaina ai. This man is broken into pieces. Pei ona ou fai atu, e le mafai e tatou ona see i se evae upu. Tagata lenei ua matuai lailai toeaina. Ua matuai afaina lona agaga. Ua matuai tiga lona loto i mea ua tutupu mai lona savaliga. E ui lava la i nei mea uma, ae e le malolo ai toeaina. He is still speaking out. O lea e tagi a le toeaina. Tagi tautala a le toeaina e faailo ma faailoa ona mafatiaga. He will not go down silent. Praise God. Aisea? Leaga amata atu se Iopu fai mai o le tagata mai le Atua o lau auauna amiotonu sili o le tagata e sao lona amio. A le oo mai i, e ese le fasi le fasi e toeaina. ese tiga ma puapuaga ia ua faasavali e Iesu. Mea la lea e taofi ai Iopu, ou te le gugu ai. Ou te taualaga pea ma ou tagi tautala pe e faailo puapuaga lea ou te nofo ma au. Puapuaga o lou agaga ma le tiga o lou loto ona o mea ua tutupu mai. Praise God. Leai se faamoemoe. Ua matuai leai se faamoemoe i ai. I am a man without hope. Praise the Lord. Atonu e tele taimi tatou te tali tautala ai faapena. Leai se faamoemoe. Ae manaia ia o le tusi lea na faasoa ai foi ia ana auauna i le manava o le manaia o manava o galuega. E tele mea tiga e oo i le tagata amioleaga, ae o lo o siomia pea i le alofa o le Atua. Ioe. I le keise Iopu, o mea tiga ua faaosoosoina ai le tagata amiotonu. Aleluia. O mea tiga la e oo i le tagata amioleaga, o le faasala lena. O le taui lena. A i le keise o le toeaina Iopu, o mea tiga na faaosoosoina ai o ia, ona o lana amiotonu. O le mea la lea e le gugu ai le toeaina. Po o le a le tiga o mai, e le i taofi le gutu toeaina i taualaga ma faailo i le lalolagi atoa. Ona tiga, le puapuaga o lo o i ai lona agaga, ma le tiga o lo o i ai lona loto. Faapea mai, ua i leai se faamoemoe. Hallelujah. Praise the Lord. Manaia foi le mea lea e aumai i i. Sometimes e tatau lava ona tatou tautala. Do not stay silent. Hallelujah. Leaga o le ta, o lea taofi Iopu ia i lona sao ma lona amiotonu. Se a ua oo mai nei mea. Lea la fai mai le toeaina, ou te le gugu ai, ou te tautala pea, e ui lava i nei mea, ae ou te taualaga pea. Taualaga pea. O le a le mea ua tatou iloa? O le a le upu moni ua tatou iloa mai le Afioga Paia a le Atua? Aua tatou te gugu ai. Taualaga pea. Faailo pea. Pe tele mea tutupu mai, faitioina, tausuai, o a ia tulaga ua pena ona oo mai savaliga, aua tatou te gugu ai. Taofi mau pea, taualaga pea, faailo pea. Pei ona faailo e le toeaina lea lona tiga ma ona puapuaga, ona o lona taofi, e leai sana sese. Augani o le toeaina o Iopu. O le tagi lotulotu lea a Iopu, o le auiga. Praise God. Vaega muamua lea o le tagi a Iopu, o lo o faailoa ai e Iopu, o lona ia taofi ua matuai leai sona faamoemoe. Ia le Alii. There is end without hope in my situation. Ia le Alii. Vaega lona lua o le tatou faasoa, mai le fuaiupu e 12 agai i lalo. O i la lea ua pei ua shift ai loa la le tagi a Iopu. Ua uma ana tagi lotulotu Iopu ia ma sa'i toeaina i lona tiga ma ona mafatiaga ma ona puapuaga. A o le fuaiupu la e 12 agai i lalo, e o lo o i ai la le shift i i o le tagi ma le auiga a le toeaina Iopu. Ia le Alii. Ia o au ea o se manu feai o le sami. O au ea o se manu feai mai le moana. Manu feai e, e noatia, e taofi, e loka, e faasala i le moana. Ae fai mai le toeaina, o au ea o se manu feai o le moana. Ia le Alii. Praise God. Tatou vaavaai la i le tagi a le toeaina le tagi. Na ou faapea o lou moega ou te mafanafana ai. Praise God. Ua shift le, le ua ese le mea le ua agai i ai le, le sa'i ma le tagi a toeaiina. O le moega e tatau ona maua ai lou mafanafanaga. E tatau ona ou taoto atu i lou moena, lou moega ma ou lagona le mafanafana, ma aumai ia te au le faamafanafanaga. Paga lea, e le o maua so'u mafanafanaga mai le moega. O ai upu o le toeaina. Talanoa mai tagata o lo o ia lagonaina tiga o lo o ui i nei puapuaga e tatou te lagonaina lava. Ia le O lou moega e faamafanafanaina ai au, ae ou te le o mafanafana. O lou taotoga, fai mai le Tusi Paia Faa-Peretania, couch, o lona uiga, o le nofoa, ia o le nofoa vaevae loa, o le a lava le... Ah. O lou taotoga, e tatau ona faamamaina ai lou tagi. Haleluia. Praise God. A ou nofo atu, e tatau ona ou nofo atu i lou nofoa i ke kauga māmā ai o tiga. Pagā lea, ou te lē mafanafana mai lou moega. E lē faamāmāina foi ou tiga mai lou nofoa. Mea vaai. Lea la ua agai i le tagi a le toeaina i le Atua. Aisea ua ou le maua ai se mafanafanaga mai lou moega? Aisea ua ou le maua ai se faamamasagiaina ia tiga o lou i ai pe a ou nofo i lou nofoa? Ae manatua, o le moega, it should be comfortable. O le nofoa e tatau foi ona comfortable. Ae fai mai toeaiina, misi atoa ngā mea. Matuai le enjoy ina le toeaina ngā mea. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le Ka fai mai ma toeaiina, ae a ou moe foi le pō, Se e faafefea au i miti. Even then you frighten me with dreams and terrify me with vision. O lea ua talanoa sao lava ma tagi sao lava ma auē le toeaina o Iopu i le Atua. A oo foi le pō ou te moe ai, se e te faafefea mai ia te au i miti. You frighten me with dreams. I have nightmares. Matuai ese le situation ma le ituaiga lalolagi lea e faapena ona faapologaina ai ma faataugaina ai totonu. Ua e faamatautia foi au i mea e faaali mai. The visions that I see terrifies my soul. Kaukai. A ala e puapuaga ma tigaina. A moe e puapuaga ma tigaina. Ua le iloa le toeaina o Iopu po o fea e maua mai se mapusaga. Lea e tagi ai le Atua faapea. Hallelujah. Praise God. E le faigofie. E le faigofie. Ae manaia le faasoa a auauna agalelei. Faatuatua ma talitonu. A o le fesili, when faith is pushed to the limit, how would you respond? A oo ina tulei, tulei, tulei lava i faafitauli ma puapuaga o mea tulai mai ia le faatuatua lea i le limiti. O le a la se isi a tatou tali atu? E i ai se isi kia, e i ai se isi level e mafai ona agai ai le faatuatua o le tagata. Leaga o Iopu i i, ua matuai, he's done. Ua le, ua le toe fia i ai Iopu. E le faigofie, Kerisiano. E le faigofie pe a oo mai faafitauli. Pe a oo ina tulei, tulei, tulei e faafitauli, faatuatua le tagata. E, e mafai lava ona afaina ai tuu i lalo ai le faatuatua. Ioe. Ia le, se au moe e faafefe mai ia te au i miti. Haleluia. E faaali mai mea matautia e le maua ai so'u mapusaga, e le filemu ai lo'u agaga. Tautino lo matuaina. Lea la ua matuai manino ai i le tautinoga a le toeaina, e pei foi ia ona pa'i ai Iopu i mataupu e ono, ma pa'i ai foi Iopu i mataupu e tolu lea na sa'i i le aso na ma, ma faamalaia le aso na fanau ai. Fai mai lo toeaina nei, O lea ou te manao ai ina ia mole aʻu. Ia tuu i se isi itu i le gagana faa-Peretania, ia ia faapena ona strangle, ah, e sili ai ia te au, sau se isi se i, ah, tuu mai lava ona lima e se i kikina le tagata, ia ita. O le talanoa lea lea e talanoa ai. Ua ou fia oti, o le manaoga lea iā Iopu. O i tatou te iloa ai, ua matuai tulei lava e faafitauli le faatuatua o le toeaina Iopu. Haleluia. A o le, o le augani lea augani e Iopu, e le o, e le o sa'i i luma o le Atua, a o, o ia faailoa atu i le Atua, O le a ea le mea ua tupu ai mea? What have I done? E i ai taimi e faapena ai tatou. Tulai mai loa mea tupu i totonu o aiga, o fanau, tatou te fesili, aisea? Why? Eseese uma a tatou journey. Ese le tatou journey ma le journey lea a Iopu. A o i lea ua fai mai Iopu, o lou manao ia ou oti. Ia, atonu i lea mai e le tia maala tu pe seuna le, ua sili faafe le oti. Ona o le matautia ma le mafatia o puapuaga o lou i ai, ua sili ia le oti. E isi taimi faapena ai e oo mai lagona faapea, ina ua tatou le mafai ona tali me tulai mai ma tupu. Ae mafai ona ou faapea atu, e leai lava se isi o tatou o tau, e tau tutusa ia faafitauli o lo o ui ai ma le faafitauli lea na toeaina Iopu, e matautia, matautia. Ou te inoino i ai, ou te le fia ola pea. Pau lava lea le manaoga lea na faatoga ai Iopu i le I'm done. O le vaega lona lua, tuu mai pea. Vaega muamua, leai sou faamoemoe. O le vaega lona lua, fai mai Iopu, le Atua, tuu mai au, let me alone, let me be, leave me. Tuu mai pea ia au. Let me be. O le tagi a le tagata ua le mafaia se talofa ai ai. Talofa le toeaina o Iopu. Sili lava le oti. A o lea e faalogologo ia Elifasa, Pilitati, Sofara. Manatua o le ina ua apoapoai Elifasa iā iā Iopu, e pei se i e faapea mai Elifasa, e le tupu fua mea faapea. Ua ala ona tupu, ona e i ai le mafuaaga, e i ai lau sese, e i ai lau sala, e i ai lau agasala, ua e le amiotonu, e solitulafono. A o lea e faalogologo mai le tagi a le tagata lea, Tuu mai ia au. Let me go. Let me be. Let me alone. Te le toe fia ola. Manaoga le Iopu. O ai se isi a toe fia entuaina nei tiga? O ai se isi e fia e mafai ona toe nofo atu ma ata ma enjoy le olaga a o le ui i nei tiga? Auā ua faatauvaa lava ou aso. Pau o le mea lea ou te notice atu i nei Iopu, e talanoa mai ai ia talanoa mai a ia e maualalo, humble himself. I le Alii, faatauvaa au aso. E faatauvaa au ia. Ia. Leaga e, o le status o le tagata lea Iopu, o le tagata mauoa, o le tagata e mau mea, tele mea. A e talanoa mai Iopu, e talanoa mai lava o le tagata faatauvaa. Na ou sau lava ma le leai. O le gagana lava lea o le toeaina Iopu. E te ofo mai ia, a whaalua na talanoa le Atua ia Satani, i la auauna lea. Leai lava ma se isi i lalo i o e tusa ma toeaina lea. Ia le Alii. Ua faatauvaa lava au aso. There is no light at the end of the tunnel. Pau lava le manaoga o le toeaina. God, be God. Ia le Alii. E i la ma le mea manaia le te vaavaai atu i i. Fai mai le toeaina. Sa e le mea ua e faasilisili ai o ia, ua e faasilisili mai ai, ma e manatu mai ai. A. O le a le mea ua e asiasi mai ai ia te au i aso i taeao uma? Why have you examined me every morning? Le Atua, o taeao uma e te asiasi mai, a e le asiasi mai i le filemu po o le mapusaga po o le malōlō. O le mau o le toeaina Iopu, e te asiasi mai ia te au i maʻi, puapuaga ma tiga, lilo i manatu ma le iloa e Iopu, o Satani le i tua atu o nei mea uma. Ioe. A o le faapea ma toeaina, o le a le, le a le mea e te asiasi mai ia te au faapea taeao uma? E te tofotofo mai pea faapea ia te au. O le manatu lea a Iopu, o lea e tofotofoina o ia. Ae le iloa, leai o lea e faaosoosoina o ia e Satani i lalo i le pule na tuuina e le Atua iā Satani. E vaai la ia le Hallelujah. Praise God. Aisea ia? Ua e asiasi mai faapea. O le a ou tago e tuu se gagana faafaigofie. Why are you picking on me? What did I do? Why you keep picking on me? What did I do to deserve this? O le a ea lou agasala ua fai? O le a ea so'u sesē ua fai i ou luma? Ua e asiasi mai faapea i taeao uma, ma e tufatufa mai faapea ia te au i aso uma. Haleluia. Praise God. O le tangi toeaina, but he's pleading, o le plead lana case, o le faailoa atu lana case le i ai i le Atua. Haleluia. Ioe o lo o lailai koe iga mafatia, ae le malōlō ai lona, lona loto le puapuaga ma tiga ma lona agaga mafatia. E talanoa atu ai i le Atua i le mea lea na tino nei. Haleluia. Ae faaiuiu fai mai, mai ia toeaina Iopu, le Atua, se ua ou agasala ea. A o i le tusi e le lima o Elifasa, ua e agasala, ua e agasala Iopu. A lea la ua fai mai, ua fesili loa ma toeaina, ua ou agasala ea. Ua ou agasala, se a se mea ua ou faia ia te oe? What have I done to you? Pau le mea lea e iloa e Iopu, savali ma le amiotonu. Mafuta i le Atua i taimi uma. Fai taulaga, osi taulaga i le Atua. Ia, mata'u i le Atua. Anaana i le Atua. A o le a le mea ua mamafa mai faapea lou aao tufatufa ia te au? Ua ou faia ia te oe, ua ou gasala ea, se a se mea ua ou faia ia te oe? Ua e silasila i tagata. Ae la le upu lea e faapea mai toeaina Iopu. Se a ele mea ua e faia iaʻu ma manu lautī ia te oe, vaavaai lea. Why have you made me a target? Why have you target me? O le a ele mea ua avea ai au ma ou manu lautī? Why have you put a mark on me that you have target me? Ma Iopu, o le a ea le mea ua e avea ia au mo manu e E foliga mai o kae uma ai ka asiasi mai ai nga tofotofo a ao malosi a i luga ia te ia. O le mau lea lea e tagi tautala ai toeaina Iopu. Ona o le iloa e Iopu e le i sese sana savali. A o le manaia ia o le tagata e, e iloa faamaualalo, e ui ina te iloa e le i sese. Ae afai foi ua ou sese, se a le mea e te lē aveeseina ai lou solitulafono? Praise God. E le mafai e se tagata o la iloa e le sese ona gagana faapea. No one can admit this or can say this if you think that you are right, that you have a case to plead. E le mafai ona e gagana faapea. Why do you not pardon my offenses and forgive my sins? Afai foi la se a la le mea ua e le aveseina ai ou solitulafono ma faateaina lau agasala, a o i le mau lea le aumai e Elifasa, ua agasala. A le fai mai koe a faapea ua ou agasala, a le mea e te le aveeseina ai. Malamalama Iopu i le Atua lea, o le Atua alofa, o le Atua tuavanoa, o le Atua faamagalo. Why can you forgive my sins? Hallelujah. E te iloa oe, o le ma, tāua ia o le gagana lea. Leaga ia le tagata e tausisi i lona sao. Ae vaai le faataitaiga lea mai i, e ui ana iloa e le i sese. A lou faapea mai, a faapea foi lau sese, a la le mea e te le faamagalo ia te au. Then why have you not forgiven my sins and pardon my offenses? Ia le Alii. Ae faaiuiu lava upu a le toeaina i mataupu lea. Auā e le pine ona ou taoto i le eleele, e te ala saili foi ia te au, a ua leai au. For I will soon lie down in the dust. You will search for me, but I will be no more. O le iuga lea o tagata uma. Taoto i le eleele. E toe fesili ane, e toe vaai ane, ua leai, ua lilo i vaai. A le fai mai i toeaina Iopu. E le pine ona ou taoto i le O le tautinoga tagata e maualalo le loto, ma o le tautinoga tagata e iloa le Atua lea. O le iuga lea o tagata uma. A o i ou te vaavaai ai, e ui lava i faafitauli le ui ae e le o aveesea ai le character lea o le toeaina, o le tagata e loto maualalo, o le tagata e maualalo lava lona savali. E savali ma le loto maualalo. E tio au foi a a a faapena ona sagisagi fiafia le Atua ma fai atu ia ia Satani, lau auauna lea faalua lea. Ona o le toeaina tagata lea, savali ma le Atua ma le loto maualalo. Aleluia. Praise God. O le iuga lea, e le pine ona tuli te vaai mai o taoto le eleele. O le iuga o tagata uma. Ae o le soifuaga foi lenei, e i ai tagata i le tele o mea maua, i le matautia o le tulaga o le a, e pei lava e le oo i le tulaga lea o le eleele. Ioe. Tele o tagata tatou vaavaai i au milionea, o le ituaiga sikaili lea. They carry themselves like this. Ioe. Untouchable, e le foi ai le oti, e le foi ai le mai. Yeah. Ioe. Ae maitauina, ui ia i lea, e le pine, ua ou taoto lea. Leaga e faatauvaa le ola lea ia te au. O le ola e pei o le puao e loa atu ma mou. A o le mea lea le Atua, aumaia le oti ia te au. Leaga ua mamafa le sasa lea ua sasa ai. Ae afai foi la ua ou agasala le Atua, i le iloa ai e Iopu na te alii agasala, afai ua agasala, e a la le mea e le aveesea ai ou solitulafono? Praise God. Ia le Alii. Faaiu le faapea faasoa o le fesili. A oo, a oo ina sousou le vasa, lukaluka le folauga, malutia le faigamalaga i puaawa, ona o faafitauli e tulai mai, o puapuaga ma mafatiaga o mai o le tino, o le a lava le ituaiga faafitauli e tulai mai i le soifuaga lenei, tatou te gafatiaina ea ona tatau. Praise the Lord. Leaga o le toeaina o Iopu o le isi lea faalupega lea o Iopu o le tagata onosai. O le matua onosai o le toeaina. Ia le alii. He's a man of patience. A o le fesili mo tatou, a oo ina lukaluka le folauga, sou le vasa, lutia i puava, e mafai ea tatou te gafatiaina ea i lo tatou faatuatua ona me'i i le isi tulaga e tatali ai la faafitauli nei. Ua na o oe e le tali, ua na o oe e le tali. Ia le alii. Ae mafai ona ou faapea atu, e fai lava sina faigata. Ia le alii. Faigata tele. Praise the Lord. Leaga a tatou vaavaai ia Peteru ma le ausoo, i le matautia o mea na matou molimauina na fai e Keriso Iesu i le 3 tausaga na latou mafuta ai, a o i ai Iesu i lana misiona. Ae te iloa oe le taimi na omai ai fitafita Roma e ave Iesu. Fiu e sue. Agu. E le i mafai e Peteru ona toe suʻe le isi kia lea e move ai le faatuatua. E mafai. A o fesili lava la ma tatou. A oo la ina lutia ai tatou, ma tatou faafesagai la ma faafitauli faafitauli ona manatua foi e tofu uma tatou ma faafitauli, e eseese foi faafitauli tatou te faafesagai. A o fesili, a oo la ina afaina le folauga, e i ai se isi level o le faatuatua, e mafai e le tatou faatuatua ona sue se isi level e tatali ai ma taofi ai ma tatou gafatia ona tatali tiga ma puapuaga e oo mai. E i ai se isi level. Faigata ia o le toeaina i Iopu na sue o se isi level. Ae tasi le mea ou te iloa, e le i vaivai ai le loto o le toeaina. Ae a tatou omai la i i le aualii i i le faiga fou, i le matautia o mea na latou molimauina, na vaivai le faatuatua, na matuai fefe, na matuai maui lava, maua atu lava le faatuatua a le aualii. Ae te iloa le taimi mai matautia, le aualii lava ia le gaagi, Peteru ma le vaega, na toe maua e ka mai a le isi level. They found another gear. They found a new level. There was a shift. Na maua e ka mai a le isi le isi level e siitia ai le latou faatuatua ma le talitonu i le aso o le Penitekoso, ina ua oo mai le Agaga Paia. E le i molimauina e suiga o Iopu i le taimi e fai atu ai. Ae na matuai faamanuiaina ai Peteru ma le ausoo, 120 tagata na faatalitali i le afiafi matua. Ina ua sau Agaga Paia, pai o latou loto, sau a le faatuatua o Peteru ma le ausoo, sau a taumasuasua. Faafefea ona tatou iloa? E le i toe foi, e le i toe foi faafitauli. Ki a fai atu e aua koe, aua ne i toe alagaina le suafa lena, le igoa lena. E le i foi i le matou pele, e le i foi i le matou tau. Haleluia. Aisea? Ua maua le isi level o le faatuatua e faasaga faafesagaʻi ma faafitauli. I le aso o le Penitekoso, i o aga mea faasatauro atu toeaina o Peteru e fai mai, aua le faasatauroina au pei o lou alii faaola. Leai. I am not worthy to be crucified like my Christ, like my Lord and Savior. Leai. Aua loa. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Alii. Faamalosi na mo tatou. Ia tatou siitia le level o le faatuatua. O le challenge lea mo tatou kerisiano. Aua ne i malueluegofie le faatuatua. Aua ne i vaivaigofie, a ia malosi, faamalosiina, faaaupegaina, ma siitiaina le tulaga o le faatuatua. E ala la lea i le fesoasoani Agaga Paia. E ala i le olioli e sau ma Agaga Paia, leaga na o ata mai ia le 12 le na aposetolo ina soo o ia Iesu Keriso, na o ma le olioli, na o ma le olioli, na o ma le fiafia. E ui ina latou malamalama, faafitauli la e faasaga mai o, o le ola ma le oti. Ae na o ma le olioli. Aisea? Ua mafai e le faatuatua ona siitia i le isi tulaga. E ala la, fesoasoani Agaga Paia. E ala i le faauuga Agaga Paia. E ala i le olioli, i le olioli e aumai Agaga Paia. Samoa, le faamalosi lena ma le faasoa lena. I le auega la tuuina mai upu. Praise God. Ia le Alii. Praise the Lord. Olioli i pupuaga. Olioli i mai ma tiga. E ui ina ou fai atu e faigata. Ae tatou faataga ia le fesoasoani Agaga Paia. Tatou te faasaga ai ma, ma tau ia nei faafitauli ma puapuaga ma mafatiaga e oo mai i le faatuatua ma le olioli ma le talitonu e pei ona i ai le faasoa analeila. Aleluia. E ia le toeaina Iopu, e leai sou faamoemoe. Na Iopu tuu mai ia ae le i aveeseina ai le mau o le toeaina. E leai sona agasala, ae agasala faamagalo. Ma faapea atu, o au a le tagata maualalo, I am nothing. O au a ua na o se, ua na o se ao a, ua na o se matagi a. Praise the Lord. Ia le Alii. Faamanuia mai le Atua. Tatou maua foi le onosai na onosai Ia. A tatou faitau ai i le tusi lea, e le faigofie, e faigata ai. Ae o le tatalo i le fesoasoani mai Agaga Paia, tatou te taua ai, tau ai le taua i le olioli ma le faatuatua, i le mautinoa o lo o i ai le faamoemoe o lo o lumanai. Faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia, faafetai lou, faafetai lou faamanatu, faafetai lou faailoa mai. E ui ai i le tele o faafitauli, o faaosooso, o tofotofoga o lo o faaui ai matou i le matou savaliga. Ae matou te talitonu e te fesoasoani mai pea. E te aumaia le onosai, e te aumaia le filemu, e te aumaia le lototele o le faamalosi ma le faatuatua tele. Matou te tau ai, tau ai taua o lo matou faiva. Agalelei si o matou atunuu o Samoa. Agalelei se tasi o lo o fia maua se mapusaga, o lo o fia maua se fesoasoani, o lo o le mautonu ona filifiliga fai. Fesoasoani le mana o le Agaga Paia ia te latou. Talo Tama, Agaga Paia, mai le olioli ia te matou. Matou te savavali faatasi ma oe, ma auauna atu ia te oe. E faia lou finagalo, mai le onosai ia te matou, mai le faatuatua, mai le talitonu. Faafetai au Afioga Paia, faafetai lau upu, faafetai lau faasoa mai. Faafetai foi i le lesona ua matou maua mai ai. Viia ai oe Tama e faavavau. Faamanuia si o matou pele o Samoa, faamanuia le Ekalesia, tino Keriso, le au filifilia, suli o le Malo o le Atua. Faamanuia foi le misiona nei i lau auauna faatonu, aemaise foi o aufaigaluega i auauna ma faletua, susuga i faafeagaiga o lo o galulue i lenei misiona. Taualagaina pea le upu ma le talalelei o lou Malo. Faamagalo o matou tagata i o matou sese ma o matou faletua. Magalo o matou aiga, magalo i matou. Tumau ia te matou lou manuia, aemaise foi o lou alofa tunoa ia taumulimuli ia te matou i so o se mea. Sili ou fofoga tauma, aua ne i mavae lea ia i matou. Tumau ia te oe le viiga o le faamalu o le faaneetaga, tumau ia te matou faamanuiaga lou faamalologa ma lou alofa tunoa. Nei seia oo i faavavau e faavavau. Amen. Soifua ia ma ia manuia Samoa. Tai.